Jimín is an Mheitheal ag Baint na Móna, as an leabhar Jimín leis an Seabhac. Tá cloig ar mo lámha agus mé buí ón ngréin, agus an craiceann dóite ag imeacht dem shróin mar a bheadh craiceann práta a bheadh róbheirithe, agus tá mo chnámha chomh tinn sin nach maith liom cor a chur díom. Ar mheitheal na móna d'imigh sé seo ar fad orm. Dar muige má tá gach éinne a bhí ar an meitheal chomh tuirseach is atáimse, ní foláir nó táid siad ag mallachtú an té cheap móin ar dtúis, léan air nár cheap slí éigin eile chun tine a dhéanamh. Againn-ne bhí an mheitheal agus coimeádadh mise sa bhaile ón scoil chun an t-asal a thiomáint go dtí an portach leis an mbia. Ar feadh 3 lá roimh lá na móna bhíomar ag ullmhú. Bhí Mam ag déanamh cístí aráin agus choinnigh sí 4 púint ime ar leithligh. Chuir sí mise go tigh Bheit Mhóire agus Mháire Aindí chun an crúsca mór créad a fháil. ó Bheit agus crúsca mór stáin ó Mháire. Bhí glór breá ag an gceann stáin nuair a bhíos á bhualadh le smut de mhaide, agus leis an nglór níor chuala Mam a rá liom stad go dtáinig sí ar mo chúl agus thug sí failp sa chluais dom. Mise a cuireadh leis ar fuaid an bhaile ag lorg sleánta. Thugas Micilín Eoin liom agus níor fhágamar aon tigh i ngiorracht míle dínn nár lorgaíomar sleán ann do Mham. B'é sin tar éis scéal an cheaintín, tá's agat, agus bhíos beartaithe mo dhícheall a dhéanamh ag soláthar sleán di chun í a shásamh. Fuaireamar 9 gcinn acu di. B'é ár ndícheall iad d'iompar abhaile. Bhí ár dteanga amuigh againn agus bhíodh sleáin ag titim uainn anois is arís, ach níorbh aon tábhacht é sin seachas Mam, nuair a chonaic sí an t-ualach sleáin an bualadh aníos chúithi. Mheasas go dtarraingeodh sí an baile orm leis an néal a bhí uirthi. Thug sí amadáinín is 20 orm. Bhí sin é mo bhuíochas tar éis mo dhíchill. Tá Mam gan aon réasún, agus is dócha gurbh é sin fé ndear domhsa bheith im amadáinín. I dtaobh na sleán san, tá achrann mór ar siúl. Níor chuimhin liomsa cad é an tigh go bhfuaras aon cheann acu, agus nuair a cuireadh abhaile iad, ní raibh a cheann féin ag éinne. Ní raibh aon leigheas agamsa air sin, ach éinne dheinfeadh gearán nárbh é a shleán féin a chuirfeadh abhaile chuige, mise a dhíolfadh as. Léan orthu mar shleánta. Ar maidin, 'sé chéad rud a chuala ná mo mháthair ag glaoch go hard is go géar ar Dhaid. Dúirt sí go raibh an mhaidin caite. Cheapas ambaist ón gcaint a bhí aici go raibh sé tar éis 10 nó mar sin. Phreabas síos ón chistin ach ní raibh sé ach leathuair tar éis 5. Thiomáin sí Daid d'iarraidh an chapaill agus mé féin d'iarraidh na mbó. Bhí an citeal beirithe nuair a thánag agus bhí cuid de mhuintir an bhaile ag teacht. Tháinig Tadhg Óg leis. Bhí pící acu ar fad. Cheangail m'athair na pící ar fad agus 3 shleánta trasna ar sailíní an chairt agus chuir sé bearta d'fhéar ghlas as an móinéar isteach inti. D'itheadar go léir bricfeasta. Ní raibh slí timpeall an bhoird in aon chor dóibh. Gabhadh an capall ansan agus as go brách leo agus iad caite i dtoll a chéile sa chairt agus na pící agus na sleánta ag gliogarnaigh. Nuair a bhíodar imithe do chuir Mam faobhar uirthi féin. B'éigean dom cliabh d'fháil di agus féar. Chuir sí crúsca mór cré Bheit Mhóire síos sa chliabh. agus féar fé agus timpeall air. Bhí sé lán go smig de phórtar. Bhlaiseas é, tá's agat. Nuair a bhí Mam d'iarraidh an ime, bhí blas gránna air agus scaoileas as mo bhéal isteach sa tine é. Chuir mo Mham an citeal isteach i mbosca. Agus stán an ghleo ag Mháire Aindí agus é lán de leamhnacht agus an t-im agus an sceana agus cúpla spúnóg agus 8 gcinn de sáspan agus punta tae agus ladhar siúcre. Agus thug sí dom 8 n-unsa tobac dos na fearaibh a bhí sa mheitheal. Chuir sí an t-arán go léir i mála agus do bhuail isteach sa trucail é. Sea anois, ar sise, ná bíodh sé de fhraoch ort aon rud a chailliúint ar an mbóthar, agus ná caith an lá ar an mbóthar nó maróidh na fir tu. Sea, suigh isteach anois. Théas. Bhuaileas flip ar an asal, thug sé léim agus ar mh'anam siúd lem chuid sáspan amach ar an mbóthar. Chuaigh an t-asal i bhfad sul rialas é a stopadh. Sin cleas aige. Bheadh sé ag imeacht leis agus tusa ag tarraingt air agus lúb ina mhuineál aige agus a phus chomh fada siar lena eireaball aige leis an srannaf agus ní stadfadh aeir é go mbuailfeadh sé i gcoinne claí nó rud éigin. Níorbh aon mhaith faoi a rá leis. Tháinig Mam suas liom leis na sáspain agus dúirt sí liom go raibh fhios aici go maith go gcaillfinn na sáspain. Sin é a deir sí le gach rud, go raibh fhios aici féin go maith é. Tá Mam an-smeartáltha. Ba le Dia gur bhaineas amach an portach gan aon osbairt eile. Nuair a thána ann bhíodar ag gabháil díom i dtaobh a bheith fada ag teacht. Ní rabhas fada ag teacht, ach is amhlaidh a bhí an iomad den dúil acu féin ins an rud dubh a bhí sa phróca mór cré. Ní túisce bhíos tagaithe ná thógadar as an gcliabh é agus fuair gach duine acu taoscán sáspain de, ach Tadhg Óg, ní ólfadh Tadhg Óg in aon chor é. Dúradar go léir gurbh olc an rud leis bheith ag ól agus go mbeadh daoine chomh maith gan é a bhac, agus do ghuíodar go bhfágfadh Dia Tadhg i bhfad gan dúil san ól aige. Agus ansan chuiridís féin an sáspan pórtair ar a gceann arís agus d'ólaidís go dríodar é. Thugas fé ndeara na daoine is mó a d'ól an pórtar go mbrisidís a lán des na fóid. Bhris Daid cuid maith fód. Bhí Tadhg Óg ar an sleán an lá go léir, agus ceathrar ag píceáil 'na dhiaidh, agus iad ag caitheamh na bhfód ó dhuine go duine. Mise ba chócaire. Bhailíos cipíní giúise agus caoráin triomaithe agus d'fhadaíos tine i lár an phortaigh. Líonas an citeal as poll uisce a bhí in aice liom, ach is láidir nár mharaíodar mé mar gheall air. B'éigean dom é a chaitheamh as arís agus dul go dtí sruthán i bhfad suas chun uisce d'fháil. Dúradar liom an ceaintín bainne a chur síos i bpoll móna chun ná géarfadh sé leis an dteas. Rugas ar eascainn mhór fada a bhí sa pholl agus ar cheann des na froganna bhí leis ann. Bhí an frog im phóca agam agus nuair a bhí Tadhg Mór ag ól sáspan pórtair chuireas an frog isteach ann i ngan fhios do. A mheasa bhíos go slogfadh sé an frog, mar ba mhaith liom Tadhg a d'fheiscint nuair a bheadh an frog ag léimrigh istigh ann. Ach nuair a chuir sé an sáspan ar a cheann tháinig an frog aníos chuige agus chuir Tadhg béic as agus chaith sé uaidh an sáspan. Chaith sé amhras láithreach ar Dhuinnchín Eoghain gurbh é a chuir an frog chuige agus bhí sé chun é a shá le píce mura mbeadh gur rug Tadhg Óg air. Bhí aighneas mór ar feadh tamaill ann mar bhí néal buile ar Thadhg Mhóir agus ní éisteodh sé le haon réasún go ceann i bhfad. Bhíos féin ag breith chugam an bac agus d'imigh an frog de léim den bport síos sa bpoll eile. I gceann tamaill chromadar go léir ar obair arís agus gan focal astu. Ach anois is arís bhrisfeadh gáire amach ar dhuine éigin agus bhídís ag sciotaráil chucu féin. Bhí Tadhg Mór ana-dhúr an chuid eile den lá. Níor mhór dom féin dul ag píceáil. Bhí sé deas go leor ar feadh tamaillín ach ansan chuaigh na bhfóid i droim, mheasas, agus tháinig teas ar mo bhaisíní agus d'imigh an spórt as an scéal dom. Ní fhéadfainn stad mar bhí na fóid ag teacht róthiubh orm agus ceanglaíodh cuid acu ar an bpíce agus ní mór ná go leagfaidís mé. Bhíos cráite scallta acu agus mo dhá dornán ar lasadh agus gan faoiseamh le fáil ach na fóid mí-áidh á gcaitheamh ar fuaid na gcos agam. B'é toil Dé gur chuimhnigh Tadhg Óg ar an gciteal. Jimín, ar seisean, féach an bhfuil an t-uisce beirithe. Ba mhór an fhuascailt í. D'imíos agus sé an chéad rud a dheineas mo dhá lámh a chur síos fé uisce i bpoll móna. Ba bhreá an t-ionúradh é. Ní bhfuaireas a leithéid de shásamh as aon rud riamh. Ins an citeal a dheineas an tae. Caitheadh tae agus bainne agus siúcra isteach ann i dteannta a chéile. Níor bhlaiseas riamh aon tae chomh deas leis. Gearradh an t-arán go ramhar agus cuireadh an t-im go ramhar anuas air agus sinn suite ar bhlocanna giúise agus ar fóda móna ag ithe agus na fir ar fad ag caint i dtaobh laethanta móna agus gaisce le sleáin. Bhíodar ag cur barr fhóid agus bun fhóid agus méith mhóin agus spairt tréna chéile. Ach ní ag éisteacht leo a bhíos-sa ach a d'iarraidh gal a chaitheamh as píp Thaidhg Óig i ngan fhios do m'athair. Dheineamar tae arís tráthnóna timpeall a 5 a chlog agus d'óladar an cuid deiridh den bpórtar an uair sin leis. Shlogadar an braon deireanach de, mar ní raibh deoir ann nuair a chuas-sa ag lorg na heascúin a chuireas isteach ann ar maidin. N'fheadar ón dtalamh cad é an chríoch a d'imigh ar an eascún mbocht. Bhí sórt uaigneas orm nuair a fuaireas a thuairisc ó éinne. N'fheadar cá bhfuil sí anois. Bhailíos le chéile mo chuid giúirléidí ar fad tar éis aimsir an tae, agus rugas ar an asal agus bhíos ag cur díom abhaile agus mé ag amhrán. Thugas lán an chléibh de ghiúis trim go dtí Mam agus thugas eachluachra liom istigh i bpaipéar go dtí Cáit. Dúirt Mam, Maith an bhuachaill! Ach nuair a tharraingíos an t-eachluachar beag do Cháit do scréach sí. Bíodh na cailíní an-ait. Dúirt sí, an snimearla snamhaide ruda san a chaitheamh as a radharc. Fan go mbéarfadsa aon rud arís chúithi.